Czy w 1989 roku naprawdę doszło w Polsce do uczciwej transformacji gospodarczej? Jak powstały nowe elity finansowe i nowe banki? Kto na tym wszystkim skorzystał? W dzisiejszym filmie przedstawię kulisy tych zmian, o których tak rzadko się mówi. Jeśli spodoba się Wam ten film, udostępnijcie go znajomym, dajcie łapkę w górę, kliknijcie subskrybuj, a także wesprzyjcie kanał Zakazane Historie, za co z góry dziękuję. Złotymi patronami kanału są pan Andrzej Maciejewski z Alaski, pan Patryk Krupiński z Luksemburga oraz Centurion Finance Asi, spółka akcyjna. Równolegle do obrad Okrągłego Stołu, w ramach którego dokonał się historyczny kompromis komunistycznej władzy z solidarnościową opozycją, trwała skrupulatnie zaplanowana operacja tworzenia w Polsce nowych elit finansowych. W rezultacie tej operacji ludzie komunistycznego aparatu, poczynając od partyjnych sekretarzy, urzędników i oficerów komunistycznych służb, z dnia na dzień stali się przedsiębiorcami, bankierami i inwestorami. W następstwie okrągłostołowych porozumień Polacy 4 czerwca 1989 roku poszli do urn wyborczych, aby wybrać pierwszych niekomunistycznych posłów i senatorów. Komunistyczny system już wtedy w Polsce praktycznie nie istniał. Można było już prowadzić normalną działalność gospodarczą. Obowiązujące wcześniej ograniczenia w tym zakresie zostały zniesione. Krótko mówiąc, to komuniści sami dokonali demontażu systemu, zanim jeszcze doszło do kompromisu przy Okrągłym Stole. Ale demontując system, uprzywilejowali jednocześnie siebie samych w nowym systemie. Kluczowym posunięciem w tym zakresie była uchwalona 31 stycznia 1989 roku przez Sejm PRL ustawa o prawie bankowym i Narodowym Banku Polskim. To właśnie ta ustawa, obok ustawy o działalności gospodarczej z 23 grudnia 1988 roku autorstwa ministra Mieczysława Wilczka, była najważniejszym krokiem w tym zakresie. To ona zapewniła komunistom władzę nad polskim sektorem bankowym, który był kluczem do zachowania uprzywilejowanej pozycji w państwie. To również ona umożliwiła im zachowanie wpływu na całą polską gospodarkę. Polacy, idąc na tamte wybory, o tym wszystkim nie wiedzieli. Złudnie wierzyli w to, że będą one najważniejszym krokiem w budowie nowego i w pełni demokratycznego i wolnorynkowego państwa, o którym na co dzień słyszeli w mediach. Cała ta historia ma jednak swoje korzenie w 1944 roku, gdy Polska stała się państwem komunistycznym. Tak jak w każdym państwie komunistycznym, również i w komunistycznej Polsce znaczenie bankowości zostało wtedy mocno ograniczone. Ustanowiony przez komunistów Narodowy Bank Polski był jedynie pasywnym narzędziem w rękach komunistycznych planistów, którzy traktowali go jako przysłowiową drukarnię banknotów i księgowego swoich wszystkich poczynań. Ogłoszona przez komunistów w 1948 roku reforma bankowa zlikwidowała w Polsce wszystkie prywatne banki i pozostawiła przy życiu tylko Narodowy Bank Polski, Powszechną Kasę Oszczędności i Emigracyjny Bank Polski. Ten ostatni pozostawiła tylko po to, aby wywłaszczyć go ze złota obywateli przedwojennej Polski. O ile w każdym państwie na Zachodzie bank centralny był jądrem całego bankowego systemu, do którego wchodziły także dziesiątki banków prywatnych, o tyle w komunistycznej Polsce mieliśmy w zasadzie do czynienia tylko z jednym bankiem komercyjnym, Narodowym Bankiem Polskim, który świadczył usługi dla ludności. Swoją drogą Narodowy Bank Polski te usługi zaczął świadczyć dopiero w 1969
roku, gdy zaczął udzielać obywatelom pożyczek ratalnych na zakup nieruchomości. W aspekcie bankowości byliśmy więc wtedy głęboko zapóźnieni wobec państw zachodnich. Brak bankowej konkurencji znacząco zwiększał również ceny kredytów, a także znacząco pomniejszał nasze możliwości inwestycyjne. Do tego doszła jeszcze inflacja wywoływana przez organy państwa, a nie przez działalność naszego sektora bankowego. Nic dziwnego, że nasza gospodarka stała się niekonkurencyjna i przyczyniała się do systematycznej pauperyzacji naszego społeczeństwa. Kolejne wstrząsy finansowe w Polsce oraz następujące po nich wybuchy społecznego niezadowolenia, których rezultatem było powstanie Solidarności, uświadomiły komunistom, że dalsze trwanie przy takim systemie to w istocie droga w przepaść. Z tego powodu w czasach rządów generała Wojciecha Jaruzelskiego wewnątrz PZPR zaczęto o tym poważnie dyskutować. W partii zaczęły wtedy ścierać się różne frakcje w sprawie przeprowadzenia zmian w sektorze bankowym. Frakcja partyjnych reformatorów uważała, że trzeba jak najszybciej podjąć działania w tym zakresie i opracowała nawet własny projekt tych zmian. Ale zielone światło dla nich zaświeciło się dopiero na 9. plenum Komitetu Centralnego PZPR, które miało miejsce w dniach od 15 do 17 września 1988 roku. To właśnie wtedy uchwalono harmonogram demontowania komunistycznego systemu w gospodarce. W nowym systemie komuniści zamierzali przejąć kontrolę nad sektorem bankowym, który miał wyglądać zupełnie inaczej niż było to wcześniej. Narodowy Bank Polski miał stać się w nim typowym bankiem centralnym i sercem całego systemu bankowego, do którego miały wejść również banki komercyjne. O ile Narodowy Bank Polski można było dość łatwo przekształcić w taki bank centralny, o tyle znacznie trudniej było stworzyć banki komercyjne, których wtedy nie było. W chwili, gdy dywagowano o tym problemie wewnątrz PZPR, nasz system bankowy składał się bowiem z Narodowego Banku Polskiego, Banku Handlowego, Banku Polska Kasa Oszczędności, Banku Gospodarki Żywnościowej, Banku Gospodarstwa Krajowego oraz sieci mikroskopijnych banków spółdzielczych. Wszystkie z nich były jednak bankami, które realizowały swoje zadania w ramach administracji państwowej. Zaistniała więc pilna potrzeba stworzenia prawdziwych banków komercyjnych, aby mógł powstać nowy system bankowy. Ich stworzenie umożliwiła wspomniana ustawa o prawie bankowym i Narodowym Banku Polskim przyjęta przez Sejm 31 stycznia 1989 roku. Na jej podstawie z 430 oddziałów Narodowego Banku Polskiego wydzielonych zostało 9 banków regionalnych. Powszechny Bank Kredytowy w Warszawie, Bank PBK w Łodzi, Wielkopolski Bank Kredytowy w Poznaniu, Bank Śląski w Katowicach, Bank Zachodni we Wrocławiu, Bank Gdański, Bank Przemysłowo-Handlowy w Krakowie, Bank Depozytowo-Kredytowy w Lublinie i Pomorski Bank Kredytowy w Szczecinie. W ten właśnie sposób powstał system bankowy z Narodowym Bankiem Polskim jako bankiem centralnym i 9 bankami komercyjnymi. Tyle tylko, że tym systemem w całości zarządzali wtedy komuniści. Przykładowo, dyrektorem Banku Depozytowo-Kredytowego w Lublinie został Włodzimierz Kosacki, który wcześniej był dyrektorem oddziału Narodowego Banku Polskiego w Lublinie i jednocześnie pierwszym sekretarzem podstawowej organizacji partyjnej w tym banku. Był więc człowiekiem namaszczonym przez kolegów z Komitetu Centralnego PZPR na to stanowisko. Całe kierownictwo Banku Depozytowo-Kredytowego w Lublinie również wywodziło się z PZPR. Podobnie było w przypadku innych wymienionych banków, które wtedy zostały utworzone. Powstałe banki komercyjne od razu znalazły się w uprzywilejowanej pozycji na rynku
Już na starcie posiadały bowiem potrzebny kapitał i niezbędną infrastrukturę. Miało to skutecznie bronić ich pozycji przed ewentualną konkurencją. Ale pomimo tego uprzywilejowania banków komercyjnych, rynek bankowy w Polsce zaczął się wówczas dynamicznie rozwijać. W 1989 roku do NBP jako banku centralnego wpłynęło 28 wniosków o przyznanie licencji na prowadzenie działalności bankowej. Jednak tylko kilka z nich zostało pozytywnie rozpatrzonych. W następnych latach liczba składanych do NBP wniosków systematycznie rosła, ale tylko nieliczne z nich zostały pozytywnie rozpatrzone. Komuniści skrupulatnie dbali o to, aby sektor bankowy w Polsce zbyt szybko się nie rozwijał. Ich uprzywilejowaną pozycję w gospodarce dodatkowo umocniła ustawa o niektórych warunkach konsolidacji gospodarki narodowej, uchwalona przez Sejm 24 lutego 1989 roku. Na jej podstawie możliwe stało się przejmowanie majątku Skarbu Państwa na specjalnych zasadach. Ta ustawa usankcjonowała decentralizację gospodarki między innymi poprzez likwidację zrzeszeń przedsiębiorstw, uprościła również tryb odwoływania dyrektorów przedsiębiorstw państwowych i stworzyła możliwości wprowadzania efektywności działania firm w nowych warunkach gospodarczych. Pomimo właściwych kierunków, nieprecyzyjność zapisów tej ustawy dotyczyła w szczególności zasad i możliwości przekazywania majątku firm państwowych osobom prywatnym. De facto stworzyła ona furtkę do bardzo szemranych manewrów własnościowych, z czego obficie korzystała partyjna nomenklatura, dążąca do uwłaszczenia się na majątku państwowym. W jej rękach były wszystkie kluczowe instytucje i urzędy, co ten proces bardzo ułatwiało. Ale komuniści zdawali sobie sprawę z tego, że otwarcie Polski na świat wcześniej czy później doprowadzi do kresu ich dominacji na rynku bankowym. Dlatego ich plan działania w sektorze bankowym był znacznie bardziej dalekosiężny. Otóż wydzielenie z Narodowego Banku Polskiego 9 banków regionalnych dokonane zostało także po to, aby po jakimś czasie sprzedać je wielkim światowym graczom i to z odpowiednim zyskiem. I tak rzeczywiście się stało. W ciągu następnych lat banki regionalne zostały sprzedane takim potentatom jak Commerzbank, Citi, DNB Nord, BNP Paribas i Banco Santander. I tak przykładowo w 1995 roku WBK i Bank Zachodni zostały sprzedane irlandzkiej grupie Allied Irish Banks, która w 2010 roku odsprzedała je hiszpańskiej grupie Banco Santander. Podobnie było w przypadku pozostałych banków komercyjnych. Logika komunistów przy realizacji tych wszystkich sprzedaży była niezwykle prosta. Lepiej niech przejmie nas zagranica niż nasi polityczni przeciwnicy. Dzisiaj z perspektywy czasu można by więc nazwać cały ten proces transformacji sektora bankowego brutalnym bankowym zamachem stanu. Ale wtedy tego zamachu nikt w Polsce nie dostrzegał, bo uwaga wszystkich skierowana była na historyczny kompromis Okrągłego Stołu i jego konsekwencje. Gdy solidarnościowa opozycja zawierająca ten kompromis to wreszcie zauważyła, nie mogła przyznać się do tego, że najważniejsze zmiany gospodarcze w kraju zaszły z pominięciem jej samej. Rząd, który utworzę, nie ponosi odpowiedzialności za hipotekę, którą dziedziczy. Ma jednak ona wpływ na okoliczności, w których przychodzi nam działać. Przeszłość odkreślamy grubą linią. Odpowiadać będziemy jedynie za to, co uczyniliśmy, by wydobyć Polskę z obecnego stanu załamania.
Nie mogła tego zrobić również dlatego, bo w Polsce obowiązywała zasada grubej kreski, czyli nierozliczania komunistów z ich wcześniejszych przestępczych działań. Skutki tamtego zamachu bankowego widoczne są do dzisiaj. Polskie banki są dzisiaj w mniejszości, a te, które istnieją, nadal należą do wielkich światowych graczy. Jest tak dlatego, że powstałe w Polsce w 1989 roku banki komercyjne nie miały szansy na rozwinięcie skrzydeł, gdyż zostały zdominowane przez banki regionalne, które w całości kontrolowane były przez komunistów. Ci ostatni odsprzedali je po jakimś czasie bankom zagranicznym i zarobili na tym ogromne pieniądze. Dzisiaj polska gospodarka dynamicznie się rozwija. Na Zachodzie ten rozwój nazwano nawet polskim cudem gospodarczym. Ale gdyby procesy prywatyzacyjne w naszym sektorze bankowym w latach 90. były bardziej transparentne i podyktowane naszymi interesami, ten rozwój gospodarczy byłby jeszcze bardziej dynamiczny, być może nawet jak w Chinach. Ale tak się nie stało. Zakazana historia Sowietów to druga moja książka w serii wydawnictwa Fronda, którą warto przeczytać. Opowiadam w niej historię sowieckiego państwa, najbardziej zbrodniczego państwa w dziejach świata. Warto ją poznać, bo współczesna Rosja, jego spadkobierczyni, znowu dąży do podbicia narodu. Książkę można nabyć z moim autografem, a nawet możliwa jest osobista dedykacja. Jest wciąż do nabycia moja książka Ostatnie polskie powstanie. Ta książka dotyczy antykomunistycznego podziemia w Polsce. Dowiecie się z niej o tych aspektach jego działania, o których nie mieliście jeszcze okazji usłyszeć. Jednym z nich jest rola sowieckiego NKWD w ostatecznym rozbiciu tego podziemia. Zachęcam do zakupu tej książki. Każdy kupujący otrzyma ją z moim autografem. Dziękuję za liczne komentarze filmów na kanale Zakazane Historie i wpłaty. W sposób szczególny chciałbym podziękować złotym patronom, którymi są pan Andrzej Maciejewski z Alaski, pan Patryk Krupiński z Luksemburga i Centurion Finance Asi spółka akcyjna, a także srebrnym patronom, wśród których są pani Anna Zawadzka oraz panowie Dariusz Kwoka, Dariusz Wietrzykowski, Arkadiusz Strykowski, Bartosz Filip Cichy, Sebastian Nastarowicz, Zbigniew Foryś oraz Kongres Polonii Kanadyjskiej z okręgu Toronto, Stowarzyszenie Nasza Polonia z Australii i firma informatyczna Sagitum S.A. Dziękuję również pozostałym patronom, gdyż każda kwota wsparcia jest dla mnie ważna. Zachęcam wszystkich do wspierania kanału Zakazane Historie, co pozwoli na jego dalszy rozwój. Teraz można to zrobić nie tylko przez Patronite. Szczególnie dla patronów zagranicznych przydatne są możliwości bezpośredniego wsparcia na YouTubie w formie jednorazowej wpłaty klikając podziękuj, a także cyklicznych wpłat klikając wesprzyj na dole ekranu. Wpłat można też dokonywać przez PayPal oraz bezpośrednio na moje konto bankowe, którego numer widzicie teraz na ekranie. Więcej informacji na temat wspierania kanału na różne sposoby znajdziecie w opisie pod filmem.